Jadilah pasangan hidupku, jadilah ibu dari anak-anakku, membuka mata dan tertidur di sampingku. Aku tak main-main seperti lelaki yang lain. Satu yang ku tahu, ku ingin melamarmu. Aku tak setampan Don Juan, tak ada yang lebih dari cintaku. Tapi saat ini ku tak ragu, ku sungguh memintamu. Jadilah na marhahaanggi na di ari sadari on na pajongjongkon i ma resepsi pernikahan ni ibotonami di na mariboto, borunami di na marboru. Sian ala ni i amang inang di angka raja na adong di luat on, tong do dohononnami santabi dohot sampulu jari-jari pasampulu sada simanjujung. Ndang na pamalo-malohon hami di ari na sadari on, jala terus terang do dohononnami tu amang dohot dainang na adong di luat on, ndang na huboto hami anggo adat na sian hita an. Holan istilahna marhepi-hepi do hami on amang inang. Jadi sian ala ni i molo tung pe adong na hurang di pambahenan manang na di pangkataionnami, parjolo do hami mangido maaf tu barisan ni sude raja na adong di luat on. Jadi tarsai ma jolo hata patujolona sian hami na mangkasuhuthon. Jadi ba hurang lobina tetap do hami mangido maaf di damang dohot dainang. Tarsai ma. Amang parmusiknami, nga siap hamu? Paima jo, paima jo, tongkin jo, Amang Regar. Oke. Nga ra di hami na marhahaanggi, i ma di ala di ari sadari on na pajongjongkon resepsi ni pernikahan ni ibotonami di na mariboto, borunami di na marboru. Sian ala ni i parmusiknami, dison hami anakkonna na naeng na rohanami manomba-nomba songon mangido restu tu natuatuanami. Sian ala ni i amang parmusiknami, baen hamu ma jolo gondang na tupa tusi. Musik. Oke. Jadi mi, baen hamu ma jolo gondang na tupa tusi. Songon i ma. Musik. sai anggiat ma nian gabe pasupasu na denggan dijalo Tuhan, asa boi i ma nion laenami dohot ibotonami lebih baik kehidupanna jala berkah tu ari na naeng ro. Sian i parmusiknami, ison muse hami naeng ro na laho marmeme ia tu gellengnami. Sian i, alani i baen hamu jolo musik na hombar tusi. Jadi, hurang dope roha. Oke, kembali ke barisan. Di hita. Pasahathon silas ni rohana, i do kan? Alai marbaris lurus ma hita. Olo, maksudna. Ison hami barisan anak boru na naeng manomba hulahula nami. Baen hamu ma jo musik. Di pudi muse hamu. Na pas tusi. Oke. Panabenabe i ma pamoruonnami. Sian ala ni i amang parmusiknami. Gabe, gabe. Baen hamu ma jolo musik na hombar tusi. Musik! Laho ma hami mandapothon hulahulanami di na laho mangalean silas ni roha tu paromennami. Baen hamu ma jo amang musik. Girang-girang. Saloja hami. Iya, sama-sama. Marpanik roha nami. Jadi hombar tusi baen hamu ma jo gondang hasahatan i. Gabe, gabe. Musik. Horas. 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 Oke, jadi amang parmusik nami. Dison ro barisan ni hulahula nami, tulang nami. Sian ala ni i amang parmusik nami. Dison ro do hami pamoruonna, berena. Na laho manomunomu halak i. Baen hamu ma jo amang parmusik nami, musik na hombar tusi. Musik. Jadi mauliate ma manang na pamoruonmuna, i ma di na laho mambaen acara resepsi ni pernikahan ni iboto nami, boru nami, i ma di ari na denggan, di ari na uli, ari sadari na aha do goarna? Na taadopi on. Jadi sian i tulang, di hurang lobi nami, di panomunomuon nami di tulang nami, godang do hami mangido maaf manang marsomba. Tulang, tulang na burju, hami jolma na poso dope, molo tung pe na hurang hami, ba beremuna on, ba marlapang ni roha ma hamu na laho marlapang pusu, na laho mamaafhon hami, ba beremuna manang na pamoruonmuna. Jadi hulala, hita do, ha? Hita do parjolo da, pasahat hami ma tu tulang nami. Tarsongon i. Ahu parjolo di punguan ni na martambur marsada. Molo tung pe sian kepengurusan hami na mandok hata, marsimaafan ma di hita, kebetulan angka tulangta, ahu boru do dison, bere. Alai angka tulangta na niundangmuna, angka halangan na uli na denggan ma di sialana. Alai angka na tulangmuna torop do dison. Adong do tong tulangmuna dison memang. Alai marhite sian i, tung pe holan sian pengurus na martambur marsada, pasahathon hata tu hamu sebagai hasuhuton di parmuli ni borunta dison manang na pahompu ni tulangta on, ba Debata ma na mangaramoti. Nangkin nga dipasahat hami be harbue pir songon silua nami tu hasuhuton. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna, hamuna hasuhuton sian Siregar. Lujuluju ma angka pangomoan. Songon i nang di punguan ni na martambur marsada na hadir dison. Ba tu gandana ma di angka pasupasu, silehonon di angka tulangta nang punguan dison tu hamuna saluhutna hasuhuton. Dison tong do adong diparade dengke simudurudur songon adat ni halak Batak. Ia dengke on simbol do on. Asa anggiat tu na marhamulian manang na pengantin songon bentuk ni dengke on, marudurudur nasida, sahata saoloan, seia sekata, kalau kurang ngerti bahasa Batak, ya seia sekata lah. Simbol ikan ini biar nanti menjadi keluarga yang bisa ditiru di lingkungan kita maupun di keluarga. Jadi sungkun hami ma tu hamuna hasuhuton, saonari dipasahathon dengke on manang na do diliathon. Oke. Dipasahat, dipasimpan ma. Manomba-nomba hamu jala di hita, di boru nami, asa marnatampak hita. Nga siap hamu boru? Bu, nga siap hamu namboru nami? Dison ro ma hami na laho manomba tulang nami, hula-hula nami. Baen hamu jo amang musik na hombar tusi. Musik. Muse partingkian on tu hamu. Hami naeng marmeme, gelleng nami dison, ima na muli. Jadi hupangido hami ma jo gondang arang-arang dairi ma jo baen damang. Asa songon na tabo pangurdutna, asa songon na mangelek jo angka partondion angka hula-hula tu hasuhuton. Jadi di hita pe saluhutna horas. nami tu ianakkonta. Asi ma roha ni Tuhanta, sai gabe keluarga na tama ma keluarga na baru on di tonga-tonganta nang di jolo ni Tuhanta. Molo tung pe songon i na boi tarpasahat hami sian hamu hula-hula, sian hami hula-hulamuna, Debata ma na mamasumasuhon. Suang songon i nang di hami angka hula-hulamuna, sai Debata ma tongtong na manambai angka pansamotan, asa boi tu joloan ni ari tamba denggan sian on dope patupaonta di ulaon angka siadopanta tu joloan ni ari. I ma tutu. Jadi nuaeng pe dipasahat hami. Molo manonun ingkon manat do patupahon partonunan. Jadi dison nga muli ho ito. Marhasohotan ma ho sadari on. Jadi songon partonunan ulos on, bahasa Indonesianya, bagaimana merajut ulos ini, begitulah rajutan kasih cinta kalian berdua. Harus kuat dan kokoh. Dan doa dari ompung tulang semuanya, semoga bagaikan banyaknya rambu ulos ini, banyaknya nanti keturunanmu. Biar bisa kamu nanti jadi keluarga yang baik ada. Semoga nanti Tuhan melindungi dan memberkati kamu, bagaikan kamu diulosi atau dikasih pelindung. Jadi ini hanya simbol. Semoga doa dari tulang kita, dari ompung kita, nyampe kalian terima. Jadi baen ma amang gondang na hupartusi asa pasahat ompungna jo ulos on. Wabarakatuh. Syukur alhamdulillah kita panjatkan tu hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam tu Nabita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Songon i ma tahe ompung, manang songon dia nunga, bola. Dia rohamu ompung da, ompung da. Oke, mauliate di ompung. Jadi liat be sisin panjadi-jadi. Jadi ma angka na niluluan, jadi angka na nidapotan. Na paribanna, manang angka namboruna, tu ni on, tu angka tantena dohot pengantin on. Jadi baen amang ma jo na siribur-ribur i. Nang di hami na martulang, ala burju do tulang nami on. Sai sahat ma angka naung di pinasahatna tu jolo ni Tuhan nang asa gabe pargogoon di hami tu joloan ni ari. Alani i amang parmusik nami. Baen hamu ma gondang sahat-sahat i asa sahat na uli jo na denggan. Boti ma. Jadi di hamu tulang nami. Sekolah apanya sekolahmu? Sekolah teh. Mandari murah kan. Dalai dah. Oke. Amang parmusik nami, baen jo gondang na topot musik. Jadi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur, alhamdulillah, marilah kita sama panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita kesempatan, waktu, dan kesehatan sehingga kita bisa berkumpul di halaman kami yang berbahagia ini dalam rangka resepsi pernikahan anak kami. Tak lupa pula kita mengucapkan selawat beriring salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Di sini nang Bapak sama Mama datang, masih kami ulos sama kalian, Inang. Karena kalian telah menikah semalam ini. Mudah-mudahanlah inang keluarga kalian sama helaku ini keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Dan untuk ke depannya, jadilah kalian keluarga yang bisa dipanuti. Bisalah kalian membanggakan kedua orang tua kalian dan berbakti kepada kedua orang tua, selain itu pula taat kepada ajaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan setelah acara ini, kalian, kita semuanya sehat-sehat, panjang umur dan murah rezeki. Ditambahi abang lah juga. Re, inang. Perkawinanmu di bagasan ni inang, di hamu na dua. Mulai nantoari dung do nikah hamu, tanggung hamu ma ate. Jadi on tu joloan ni ari marsipaolooloan ate. Jadi bagasan ni dohot ulos. On ma boru na mohop, on ma na pangalihon di hamu na dua. Molo na ngali na gabe, on ma ulos on. Pamohophon. Daging. Di bagasan ni nang pe songon i on ulos on. Rohana nang pe hamu gabe re ya. Semoga ke depan cucu kalian ya. Jadi nang sadia hata na dohononku, sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musik, musik. Baen hamu ende nai, amang, ende nai. Ngerti apa nyanyinya? Jangan ada perceraian. Oke, amang. Ate, ito na. Baringin. Pak, langsung, langsung, Mandar Hela pasahat langsung. Adong, ada kata-katana? Pakailah ini untuk sembahyang, bilang aja udah. Nanti. Jangan bawa untuk main judi. Di adik nami, Baringin. Iya, bersiap-siap ma pamarai. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Semoga acara hari ini berjalan dengan lancar. Mempelai wanita dan prianya, ito sama lae, semoga menjadi berbahagia, sakinah mawaddah warahmah. Amin. Saling menyayangi, saling mencintai. Dan saya cepat menyusul. Oke. Kasihkan. Oke, jadi tarsongon on manambai saotik. Oke. Di ito, untuk ito dan lae saya. Lae, inilah lae kandungmu. Aku lae siabangannya, ya. Jadi, maksud kami di sini, lae, ada pemberian daripada adikku ini untuk lae sama ito, untuk bekal di kemudian hari. Iya. Jadi, harapan kami, lae, ito, kalian menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Amin. Terlebih-lebih menjadi keluarga yang mardatillah, keluarga yang mendapat rahmat Allah. Lae, ito kami ini biasanya manja ini. Jadi, kalaupun ada yang kurang di ito kami ini, kasih tahu kami, lae, ya. Kalau kurang bagus dia, kasih tahu kami, abang-abangnya. Ya, lae, ya. Dan kami pun mau, lae, jangan suruh dia sembahyang. Jangan suruh dia sholat, jangan suruh dia puasa, jangan suruh beramal baik. Tapi yang kami mau, lae, ajaklah ito kami ini, bukan disuruh, diajak. Ajaklah dia sholat, ajaklah dia bersedekah, berpuasa, beramal ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang kami mau, bukan disuruh. Jadi terus terang kami di sini, sedikitnya kami itonya kami, ito kami ini. Paling beberapa orang di sini. Namun, setiap marga Siregar dan marga Nainggolan menjadi laemu, lae, itu. Ya, lae, ya, hormati dia. Ya, Nainggolan sama Siregar. Ya, lae, ya. Jadi nang begitu juga samamu, ito. Ito, waktu kau masih gadis di depan uda sama nanguda, mungkin manja. Ya, nah, yang perlu kau ketahui ke depannya, ambillah hati daripada namborumu. Ya, namboru kita, ambil hatinya. Anggo rohanami do, ito, roha ni nanguda dohot uda, nggak usah kau ambil, udah disayangnya kau mulai dari lahir. Ya, jadi harapan kami ke depannya, ito, jadilah kau boru ni raja. Biar sangap ini uda saya, nanguda saya. Biar tahu orang bahwasanya betul si boru Regar itu si boru paradat. Ya, ito, ya. Jadi jaga harga dirimu, dan setelah diucapkan semalam ijab kabul, jatuhlah ke pundakmu, lae, semua tanggung jawabnya uda saya ini. Termasuk dosa-dosa yang akan dilaksanakan daripada ito saya ini. Menjadi tanggung jawabmu, lae, itu, lae, ya. Jadi ke depannya, ya, bimbinglah dia, ajaklah dia berbuat dan beramal soleh di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu aja mungkin dari kami, laemu, sebagai perwakilan daripada adik saya, lebih dan kurang kami juga memohon maaf. Kalau teringat saya, saya tinggalnya di Kilo 4. Kalau main-main ke Kilo 4, datang ke rumah, lae, ya. Adikku kandungnya ini, ya. Dibuka pintunya enggak? Dibuka lah. Untuk lae awak pula, ya kan? Oke. Jadi, untuk memberikannya, saya rasa iringilah musik. Gabe, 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 gabe. Olo, amang, olo. Jadi baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Songon i ma. Oke. Jadi, di hita na mardongan tubu pe, Siregar, Nainggolan, ison ma tapasahat. Mauliate. Yang penting antara aku Siap-siap es teh boras. Jadi sian ala ni i, amang parmusik nami, baen hamu ma jolo musik na hombar tusi. Gabe, gabe. Musik. Ro do hami dongan sapunguan manang dongan STM ni, i ma dongan nami Siregar dohot keluarga, i ma na patuduhon holong nami. Jadi songon na hutangihon hami manang hubege hami sian nangkaning, molo acaranta on ndang formal taringot tu adat. Jadi berarti acara nasional. Jadi mauliate ma. Jadi di partingkian on, molo boi ahu ma jo mangaturhon. Molo acara nasional do nuaeng on, ba asa huaturhon. Ala nga ro hami nuaeng di tonga ni alaman on, i ma STM Horas, di na laho pasahathon anggaran dasar nami tu dongan sahuta nami, ala di partingkian on di na pamuli boru hami. Jadi baen damang ma gondang manang musik na hombar tusi. ni natuatua ma dohonon nami. Asa tintin sigompa ma golanggolang pangarahutna. Tung songon dia pe na boi tarpatupa ni STM-ta, i ma di na laho manumpahi ulaonta di bagasan partingkian on, ba Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Jadi on pe di hita na mangalean angka silua nami dohot angka kado nami, baen damang ma na hombar tusi.